Tere hommikust, Jumala kogudus. Me oleme tulnud kirikusse Jumala kotta ja mida muud me tahaksime Jumala kojas kuulda kui julgustust Jumalast. Sellest, et Jumal valitseb ja sellepärast ma ütlen, et ma seisan teie ees ja nende ees, kes vaatavad internetis praegu või hiljem ja ütlen, et Jeesus Kristus on Issand, kuningate kuningas, Jumalate Jumal, vägede vürst, see, kes oli, on ja jääb ja tuleb, see, kelle peale me paneme oma lootuse. Täna on olnud nii hea koosolek juba, et on aeg otsad kokku tõmmata, aga kipub pikaks minema. Aga kui ma siin istusin ja mõtlesin ja praadisin, siis ma vaatasin ja ma nägin palju selliseid halle päid siin kiriku silmi pinkides istumas. Ja üks minu südames üks hääl või selline Jumala sõna ütleb, et sa oled hästi võidelnud. Ta tahab sind julgustada. Nagu vend Taavet juba täna luges ette, kuidas Jeesus julgustab jüngreid. Täpselt samamoodi ma jätkan sama koha pealt. Täna on üks julgustus, mille pealkirjaks mina panin ise endale, et parim uudis on see, et kellel on poeg, sellel on elu. Sellepärast, et halb uudis on see, et kellel poega ei ole, sellel elu ka ei ole. Aga ma usun, et sina, kes sa kuulad ja mõtled, oled pühapäevast pühapäeva kirikus käinud või võib-olla sa oled ka lihtsalt juhuslikult siia sattunud või juhuslikult vaatad, siis ärgu jäägu sulle seda muljet, et Jumal ei tegutse. Et Jumal on kõik ära rääkinud ja rohkem ei ole midagi öelda. Aga piibel on Jumala sõna. Ja see ütleb Rooma kirjas, et see on ka ususõna. Ja ususõna ei ole jutu raamat, vaid ususõna on see, sa loed ja sa naelutad oma ususele külge, kui nii on kirjas, siis nii jääb. Ja kui me ei kuule, mida Jumal räägib, siis probleem ei ole üldse Jumalas, vaid me oleme kurdid. Ja siis me peame ravi saama. Ja kõige parem ravi on see, et me hüüame appi seda nime, mis on üle kõigi nimede, kus kõik kummardavad ja kus kõik otsivad abi, siis kui tõsine häda on käes. Aga kui annab mängida ja kumminööri venitada, siis mõniga lükkab selle edasi. Aga piibel räägib üsna alguses, väga selgelt ja eesti keeles. Kui Aadam ja Eeva olid ammustanud seda vilja, mida neil öeldi, ärge palun ainult seda tehke. Siis Jumal tuli, vaatas vasakule, vaatas paremale ja siis hüüdis. Aadam, kus sa oled? Kus sina oled? Meil kõigil on mured. Meil kõigil on koormad. Üks kõik, mis elu aastal kammi läbi oma elatud aastad. Ühelgi sinu eluperioodil ei olnud sellist hetke, kus ei olnud muresid. Mured olid, on ja jäävad. Ainult Jumala riigis ei ole muresid. Siin on. Me ei pea vaatama nende murede peale. Aga mõni inimene elab. Ja pange tähele, võib-olla sinu käsi käib täna hästi. Jumal õnnistagu sind. Aga kui keegi, kelle mured on tema jaoks nii suured, et need lämmatavad teda. Kui kellegi jaoks on see mure nii suur,
Et see tiksub nagu hambavalu ja ei anna järgi. Kust siis abi saada? Sa käid kirikus, tuled tühjalt ja lähed tühjalt. Sul ei ole võibolla seda sine pivakestki usku, et Jumal suudab kõik. Just praegu lasu südamesse tekkida see usu nälg. Jumal, tee mu kõrvad lahti. Kõneta mind. Tee mind näljaseks. Tee mind tuliseks. Anna mulle võimalus sellest olukorrast läbi närida. Johannes ise ütleb esimeses kirjas, 5. peatükis ja 4. salmis ja see ongi võit, mis on võitnud ära maailma, meie usk, sinu usk on võitnud ära selle maailma. Sinu usk, kui see on väike, siis on võidud väiksed. Aga kui su usk juhtub suur olema, siis on võidud suured. Ja see pöörab uue lehekülje meie eludes. Jeesus elab. Ta on ise oma sõnasse pannud nii palju julgustust. Miks? Kui ta tahab kogu aeg näpuga näidata ja maha suruda, siis miks ta ütleb, et Jumal ei ole meile annud, 2. Timootus 1:7, Jumal ei ole meile ju annud arguse vaimu, vaid väe ja armastuse ja mõistlikkuse vaimu. Sa ei pea olema arg, sa ei pea minema posti taha, sa ei pea pilku maha lööma. Vaid sa ütled, tema, kes mind teeb vägevaks, ma suudan kõik. Tema läbi, kes mind teeb vägevaks. Mitte see, et mina olen tugev, mitte see, et mina olen hea, mitte see, et mina oskan. Vaid tema, kes tõsiselt midagi teeb, ja see, mida ta teeb selle kohta, ta ütleb, hästi tehtud. Õde ja vend, iga kuulaja, Jumal elab, tema poeg Jeesus Kristus elab. Ja ta on oma kirjas meile kõikidele Rooma kirjas öelnud, nii ei ole nüüd enam mingi tukka mõistmist neile, kes on Kristuses Jeesuses. See, et maailm meid hukka mõistab, las nad mõistavad. Aga Jeesus Kristus, Jumala ainusündinud poeg, ei mõista sind hukka, vaid ta sirutab välja oma käe ja ütleb, haara sellest kinni. Usus, kas ta aitab sind? Peetrus, kui uppus seal jõe lainete peal, aita mind, sai abi. Halleluja! Ja Rooma kirja 8. peatüki 28. salmis tuletatakse meile meelde, et me teame, et neile, kes Jumalat armastab, laseb Jumal kõik tulla heaks. Kas äkki ka läbi kukkumised tulevad heaks? Kindla peale. Ma usun, et siin oleks palju käsi. Kui me küsiksime selliseid küsimusi, et kes on Jeesus tappi hüüdnud, kui automootor ei lähe käima? Või kes on hüüdnud Jeesus tappi, kui on lennuki peale minemas ja hilinemas? Aita, et ma maha jääks. Ja sõnul seletamatudel põhjustel need võimatuna näivad olukorrad on nagu pididki nii olema. Vanas tõlkes on Rooma 4. peatükis meie Jumala kohta öeldud midagi, mida te võiksite vaadata, 4 ja kui ma mälu järgi ütlen 18. Meie Jumal on see, kes toob olematuid asju esile, otse kui nad oleksid olevad. Neid asju, mida ei ole, ta toob esile ja ütleb, et näe, on ju, kas sa ei näe. See on see, kas ma usun seda,
Kas ma tahan seda? Kas ma ütlen, et see ongi minu usk? Halleluja, Jumal on hea. Jumal on hea. Me oleme liiga tagasihoidlikud. Ütlema seda, et Jumal on hea. Ütlema seda, et tänu sulle Jeesus, et meie südadiks tuksub, et me silmad näevad, kõrvad kuulevad, käed ja jalad töötavad. Meil on kõhud täis. Meil on katus peakohal. Ja kui sa seda kuuled, siis ärgu mingu sinu süda mitte araks. Ära tunne seda, et sa pead midagi tegema või sinu kästakse midagi tegema, et sa pead Jumalat teenima. Vaid võta seda pigem nii, et sa tahad Jumalat teenida, et sa tahad Jumalat kummardada, et sa tahad Jumalale meeldida, nagu kirjas on piiblis öeldus, et me meeldiksime Jumalale. Alguses on kiindumus Jumala vastu. Siis tuleb armumine. Ja lõpuks sünnib armastus. Ja kui see on sinu südamesse ankurdanud ennast, mitte keegi ei saa sealt midagi ära võtta, sinu kindlust ja veendumust, et Jeesus on Issand, see on ja jääb. Ja see teeb sind tugevaks. Ja sulle tuleb pisar silma. Et Jumal, maailmas on 7 miljardit inimest, kes kõik vajavad sinu abi ja sa tegeled minuga. Sa aitad mind. Su käsi on minu jaoks välja sirutatud. Sa hoolid minust. Sa armastad mind. Mis ma sulle teinud olen? Mitte midagi. Aga fakt on see, et hinge vaenlane, kurat, otsib, keda neelata, käib ringi. Otsib, keda neelata. Aga sind ta ei ole neelanud, sest sa oled siin. Järelikult ta ei ole leidnud sind kui saaki. Vaid ta on näinud, et sul on tugev usk, sul on tugevad veendumused. Sa loodad Jumala peale. Sinust ei saa niisama jagu. Halleluja! Jälle üks põhjus Jumalat tänada, et üks päev me oleme päästetud. Ja see sama Jumal tegutseb, kes eile tegutses, tegutseb ka homme ja täna. Ma näletan, tuli südames üks lugu ühest filmist, kus kaks ärimest olid ühes kabinetis, pidasid nõu, nende ette olid pandud mingid paperid nagu projektid või mingisugused ehitusplaanid ja nad arutlesid, mida teha, kuidas teha ja oli koputus ukse peal. Ja selle ühe ärimehe poeg küsis isa käest, et kas ta tohib korraks sisse tulla sinna ruumi. Ja isa ütles, et jah, et tule, et mis sul on poeg. Ja poeg ütleb, et isa, et anna mulle andeks, et ma tegin sinu vastu seda ja seda asja halvasti ja ma eksisin su vastu. Ma tahtsin lihtsalt su käest andeks paluda, et ma olen süüdi ja ma kahetsen, et ma niimoodi tegin ja käitusin. Isa lei alguses suu lahti ja siis ta sai sellest ehmatusest võitu, ütles, et ja küll poeg, ma annan sulle andeks. Kõik on hästi, unustatud, ära pühitud. Head teed, head päeva, tee oma asju. Täna need tulid ja rääkisid. Poiss läheb uksest välja, paneb ukse kinni ja see teine ärimees vaatab siis sellele isale otsa ja ütleb sellised sõnad või sellise fraasi, et ma annaksin oma parema käe, kui mu poeg oleks ka selline. Sõbrad, me elame sellises maailmas, kus on nii palju ebaõiglust. Kühvliga ei anna seda näem ära kühveldada. Seda on nii palju. Ja vaevalt, et see ebaõiglus väheneb, vaid see kasvab. Aga see, mis Jumal on sulle annud, et sinul on Jumala ainusündinud poeg. Mõtle selle peale, kes ütles selle Piibli kuldsalmi Johannese 3.16. Kes selle ütles? Kes ütles, et sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et oma ainusündinud poja on annud, et ükski, kes temas usub, ei saaks sukka, vaid et tal oleks igavene elu. Selle ütles Jeesus.
Jeesus Kristus ütles seda sulle ja mulle. Tollel hetkel Nikodeemus kuulis seda. Jeesus ütles, sest nõnda on minu isa sind armastanud, et ta on minu kinkinud sinu jaoks. Et kui sa usud minusse, siis sa mitte kunagi ei hukku, vaid et sul on igavene elu. Me võime otsida igasuguseid puhastusvahendeid. Me võime käia läbi erinevad kursused ja igasugused koolitused. Kuidas saada patust vabaks? Kuidas saada õitsema? Kuidas saada õnnelikuks? Kuidas leida oma eesmärk elus? Ja tegelikult me võime kõik need kursused ära jätta. Ja öelda, Jumal, kui sina minu silmad lahti teed, kui sina mind juhatad, siis mul ei ole midagi rohkemat vaja. 0,01% Jumal õnnistust ajab sul üle ääre. Paneme 3 nulli veel vahe, ikka ajab üle ääre. Jumal õnnistus on see, mis teeb rikkaks. Jumal õnnistus on, mis teeb rikkaks. Tabagu sind praegu usu kaudu Jumal õnnistus. Ükskõik mis mures, mis vajaduses, mis olukorras, millega sa võitled või kus sa oled. Tabagu sind Jumal õnnistus. Mingu lahti sinu elus need elava vee hojad, millest Jeesus rääkis, kes tuleb minu juurde. Halleluja! See ei näe nälga ja ka ei januta enam, vaid ta saab abi. Halleluja! See on Jeesuse sõnad. Ma ei tea, ma märkmed räägivad siin hoopis midagi muud. Ma olen läinud viltu. Aga mõned piibli näited, kes ma siiski olen endale välja kirjutanud Mooses. Kui Mooses sündis, kas ta oli sündides suure rahva juht? Kas ta oli professionaalne riigijuht, rahvuse juht, suurte muutuste ellu viia? Kui ta sündis, tema elu oli nii kaalukausil, et ta oleks surnud. 5 minutit ei puudu võib-olla. Ta läks raksu oma kaasmaalaste, iisraelastega. Ta põgenes ära Egiptusest. Ta oli karjane, kõrbes. Ja see amet sobis talle absoluutselt hästi. Ta tundis ennast hästi karjase ametina. Tal ei olnud midagi vaja. Ta ei vajanud oma ellu muutusi. Ta isegi ei palunud selle pärast. Halleluja! Aga ühel päeval üks põõsas põles. Mis jama see on? Ei põle ära. Mis toimub? Ja Jumal kõnetas seda. Ütles, sa lähed ja teed seda ja hakkad niimoodi tegema, et oi, mis nüüd mina olen ju lihtsalt Mooses, näe, ma seda kõike ei oska. Ja mis Jumal ütles? Mina olen sinuga. Mina olen sinuga. Mina olen sinuga. Jeesus ütles, ja ma palun isa ja ta annab teile teise lohutaja, et tema oleks teiega igavesti. Et teine lahutaja, püha vaim, oleks sinuga iga vesti. See, kes juhatas Moosest, juhatab sind. Ja see, et sina ei ole oma ellu võib-olla palunud või lasknud või lubanud midagi, ei tähenda seda, et seda ei tule. Kui sa oma südame avad, ütled Jumal, kui sa ütled mine vasakule, ma lähen vasakule. Kui sa ütled, mine paremale, siis ma lähen paremale. Halleluja! Ja siis sa näed midagi, mis on otse kui olematud asjad, mis on toodud sinu ellu esile, nagu need oleks olevad. Taavet, oma isa, kõige noorem poeg. Esmasündin oli tähtis, aga kõige noorem oli järjekorras kõige viimane. Karja poiss. Ja piibel ütleb tema kohta, ta oli punapalgeline.
selline, kes punastab, kui ütleb midagi valesti või läheb viltu. Ilusate silmadega. Karjapoiss. Aga kui Saamuel oli saanud Jumala käest sõna ja läks Taavetit võidma, kutsuma kuninga ametisse, siis esimese Saamueli raamatus öeldakse ja issanda vaim tuli võimsasti Taaveti peale. Kas Taavet mõtles, kui ta oma loomi karjatas? Ühel päeval tuleb minu peale võimsasti Jumala vaim. Ei mõelnud. Ta ei osan tunnistadagi sellest. Aga Jumal sekkus tema ellu. Halleluja. Aga kus on öeldud, et ta võiks sinu ellu sekkuda? Kus on öeldud, et ja issanda vaim ei võiks sinu peale tulla võimsasti? Kui sa tahad muidugi. Aga ma alguses ütlesin, et mitte, et sa pead, vaid et sa tahaksid. Et sa tahaksid, et Jumal aitab. Ma tahan elada tulist elu, kuuma elu, sinuga koos elu, õnnistust elu, väljakutse elu. Jumale vealt. Üks ei oleks Taavet olnud karjapoiss, aga koos Jumalaga ta oli võitu. Halleluja. Ta oli suur mees. Daniel, mäletate seda meest, oli sõjavang, ori. Piibel ütleb väga vähe tema taustakohta, aga ta oli kas kuninglikust soost või suursuguste hulgast. Opis teist teine tera kui Taavet ja Mooses. Aga kui teda kutsuti ja ta koges, et Jumala käsi on mängus, siis kohe oma raamatu alguses ta ütleb, aga Daniel otsustas oma südames ennast mitte rüvetada kuninga roaga. Ehk ta otsustas oma südames, et mina ei mängi seda mängu kaasa. Mina ei tee sellised asju, nagu teie teete. Mulle ei sobi sellised asjad, mida teie teete. Mina olen teissugune. Ma olen kuninglikus soost. Ta ei olnud prohvet, ega ta ei olnud preester. Aga ta oli ustav palvetaja. Danieli raamatu keskelt me loeme 6. peatükist 11. salmis. Ja kolm korda päeva seitis ta põlvili palvetades ja kiitis oma Jumalat, nagu ta seda ennegi oli teinud. Halleluja. Me kohe, kui ma lõpetan siin mõne hetke pärast, siis me kiidame oma Jumalat palves, nii nagu me seda ennegi oleme teinud. Aga avame oma südamed Jumala ees. Ütleme, et Jumal, ma olen siit saadik elanud oma mõistuse, oma tarkuse, oma arusaamise ja oma nägemusega. Aga Jumal, hakka mind korrigeerima, aita mind õigele teele, vii mind sellele teele, kus sina mind ees ootad. Halleluja! Me saame tohutud külvi. Kui sa puhked õitsema, siis see tähendab seda, et sinu juur toidab sind, et mahlad tulevad juurest mööda vart sinu juurde, et see jõuab kõik rakud, kõik on täidetud elu mahladega. See tähendab seda, et see taim kasvab, õitseb ja kannab vilja. Ja kui seda ei ole, siis ta kuivab ära. Ta murdub isegi tuule käes, ise prõks puruks. Ma tahan, et sinu sisse tekiks selline jumalik nälg. Nagu ma seda ennemgi olen teinud, ma kiidan oma Jumalat. Ma tõstan oma käed. Timootuse kirjades on ka kirjas, et kus mehed ühel meelel tõstavad oma käed ülesse, kui nad palvetavad Jumala poole. Miks mitte? Need mehed, Mooses, Taavet, Daniel, nad kuuletusid Jumalale. Nad kartsid Jumalat. Nad tõesti kartsid Jumalat. Nad olid oma südames alandlikud. Nad kogu oma südamega kummardasid Jumalat. Nad mõtlesid kogu aeg Jumala peale. Kiitsid Jumalat. Kas sa täna tahaksid ühte kohtumist Jeesusega, kus ta tuleb sinu ellu, kus sa saad taga rääkida, kus ütled, et Jeesus, et ära koputama ukse peale, mul on uks juba lahti, sa võid juba tulla, sa ei pea isegi koputama, jätame selle vahele, lihtsalt tule.
Elusta mind jälle. Too minu ellu. Need õnnistused, mis olid Moosesega, kus sa ütlesid Moosesele, mina olen sinuga. Armas õde vend, Jumal on sinuga. Ta ei isegi mõttes ei tule sind maha jätta. Ta tahab sinuga käia, ta tahab sind õnnistada. Issanda vaim tuleb võimsasti sinu peale. Kui sa lased Jumalale oma elu korrigeerida, juhatada, valgust näidata. Mitte kangekaelselt ise seda koormat vedada, vaid Jumal hakkab seda koormat vedama. Halleluja. Halleluja. Tänu Jeesus. Kas me kummardame või tõuseme, aga lähme Jumala ette palveks. Maa ja taeval Jumal, ma tulen sinu ette Jeesuse Kristuse nimel. Halasta meie maa ja rahva peale. Iga kiriku külastaja peale. Iga selle saate vaatajalt interneti teel. Tule võimsasti meie eludesse, Jumal. Puhasta meie südamed oma poja Jeesuse Kristuse ristil valatud verega. Me täname, et Jeesus oli sõna kuulelik ja ei astunud ristilt maha, kuigi tal oli selleks võimalus, vaid ta jätkas valusid kanda minu pärast ja sinu pärast, kuulaja. Ja ta viis lõpule selle, milleks teda oli läkitatud. Jumal, me täname sind sellest, et ei ole kedagi teist nii head Jumalat kui sina. Sa teed kõike briljantselt. Sa tunned meie südameid ja me lihtsalt kummardame sinu ees, ütleme, Jumal, sa oled hea. Sa oled ilus. Me kogu südamest tahame sind armastada. Kuigi see on poolik, kuigi see on hädine, võta see vastu. Olgu sul hea meel sellest, et me ütleme sulle ühel meelel kogu kogudusega, Jumal, me armastame sind. Võta vastu see tänu ohver. Olgu sulle hea meel meist. Issand, me täname sind, et sa meie maa ja rahva parandad, ehitad ülesse ja kinnitad. Issand, ja kuna sinu sõna on hea sõnum ja sinu sõna kutsub esile selliseid asju, milleks on läkitatud ja ei tule tühjalt tagasi, ma kuulutan tervenemist nendele, kes on haiged, kelle valud on nii suured, et nad ei suuda enam midagi teha. Las tulla tervis nendesse ihudesse Jeesuse Natsareetlase nimel. Halleluja! Valu taganegu, valud kadugu, paistetused välja, haavad tervenegu, rakud tervenegu Jeesuse nimel, peavalud välja Jeesuse nimel. Halleluja! Issand, kui keegi on töötu, kui keegi on vaevas oma igapäevase toimetulekuga, issand, too palun lahendus. Sinu käes on hõbe ja kuld. Halleluja! Ja ma tänan sind, et me elame sellel maal, kus on kõike hästi ja piisavalt. Ja issand, ma usun, et see töökoht leidub igale inimesele, kes praegu usus välja astub, ütleb, et Jumal, nüüd ma usun, et sina hakkad mind juhatama. Halleluja! Issand, kui kellegi abielu on purunemas, suhted on lõhki minemas, tule ja paranda Jeesus Kristus, Jumala poeg. Tule ja võia, tule ja paranda, tule ja aita, tule ja liida uuesti kokku, Jeesus. Halleluja, tänu sulle. Tänu Jeesus sulle. Issand, too rõõm kogudusse oma püha vaimu läbi. Too rõõm ja hõiskamine. Issand, siin me oleme, me vajame sinu elustavat väge. Issand, ja me kummardame kõige selle ees, mis sa teed ja mis sa ei tee. Me ikkagi täname sind, sest me loodame sinu peale ja ütleme, sinu tahtmine sündigu nagu taevas, nõndaga maa peal. Aamen.